step back from the stepping back itself, something that isn't about step back or not step back. These sentences, it will help dissolve the cause of suffering. You have to open up all the senses, the body, mind, internally, externally, completely open up and think it isn't about mind or not mind. If it is mind, step back from mind. It isn't about mind or not mind, together with everything, so it extinguishes throughout. Be sharp in extinguish out for the samsara. It isn't about mind or not mind, and then step back from mind. It isn't about mind or not mind, together with everything. Be sharp in extinguish for the samsara. Don't use a lot of the mind. If you blessed with the mind, you will have a lot of suffering. You have to do something that is in the mind. Step back again. From mind, you have to step back from mind. It isn't about mind. And together with everything. You have to do it in a way that you do it together with everything. If you can do it with everything, you won't have any attachment, because you cannot attach to everything at once. So if you can do it with everything, there would be no attachment, no delusive attachment. If you only dissolve delusive attachment. So something that isn't about mind or not mind, have to do it together with everything. Every molecule in the samsara, even any space in the air, you have to be together with everything. You have to be sharp and clear in blessing. And this is the thing that will guarantee that you won't suffer from blessing. You feel any suffering or uncomfortable with the blessing, because you still use the mind. And it bounces back to you. But if you think in a way of it isn't about mind, it's kind of let go. You don't try to hold on to anything. You're not grasping anything. You're not holding on to anything. It is letting go. It isn't about mind like that. It won't cause you any suffering in blessing. It's only extinguished and empty out for the samsara. You have to be clear and sharp in doing that. Enlightened, the way to bless. Don't use your mind, your intention, your expectation in blessing. You have to dissolve. The mind is suffering. The mind is karma. You have to do something that is in the mind. Let go of the mind. Use one of the reminder. Let go of the letting go. Abstain. The abstaining itself. That is how you let go of the mind. How you ignore the mind, not using the mind in blessing. นั้นนุสติเนี่ยมันพร้อมไปกับจิตที่มีได้ตลอดเวลาจิตมันจะมีแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่มันก็นุสติล้างพร้อมกันไปได้ตลอดเลย The reminders I have given you, you can use it anytime. Even when you are having the mind doing something, you can do it. You can remind yourself with one of the reminders. Don't mind with your mind or your body, but with everything cut simultaneously for the samsara and yourself. Extinguish both externally and internally. Don't mind here in yourself. It isn't about mind. With everything, make a good conclusion. Make it right. While I'm here and lead you, guide you how to bless. Pay attention. So when I leave, you know what to do. Everything is about suffering, but we not
We're not supposed to bless in a way that we suffer. เราไม่ควรจะปวดแบบทุกข์ We shouldn't have suffering แต่นั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยว when we กับไม่ bless. เนี่ยมันคือทุกอย่างนะ So it isn't about mind. It's everything. You have to do it with ไม่ใช่ทุก everything. ข์ไม่ใช่ทุกข์ไปเอง And it won't be about suffering. ได้นะพี่โย It won't be about the mind. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยโสยโย Something that isn't about mind. มาลือสีหน้าดี With everything, make it ๆมันจะ bold, ดับล้างพร้อมกัน bold พรึบ and เดียวเลย forceful, and it will extinguish everything all at once. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่กันตลอด Something that isn't about mind all the time. แล้วก็ทุกอย่างด้วยพร้อม With กันตลอด everything, with everything. อย่ามัวแต่จิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้อยู่มัน Fixate on the mind. กรรมจิต This kind of กรรม mind, จิตวิบาก that กรรม kind จิ of ตทุกข์ mind, that is เวทนา all จิต karmic คำว่า karmic จิตเนี่ย difficulty. คือสภาพทุกข์ทั้งหมด The mind is all about สภาพ suffering. เวทนา It's ทั้งหม all ด the conditions of เรา feeling, แค่บรรลุเข้ามาเป็นสื่อ sensation. เฉยๆเราใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต Only assume up the ดังนั้น mind เราต้องลดสติ to ขึ้นมา use ล้าง as a ตัว medium. ล้างทิ้ง But ตัว when ทิ้ง we ไปอยู่ bless, อย่าง we เงี้ย don't เรื่อย use the mind. ๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ So ไม่ we มัน have อยู่ to เรื่อยๆมันก็ไม่ใช่ keep ตัวจิตไปเอง recalling one of the reminder to มันก็ dissolve ไม่ใช่ตัวจิตไปเองลูก dissolve สิ่งที่ the ไม่เกี่ยวกับ mind. ไม่กันอยู่เรื่อยๆทุกอย่าง Keep on reminding yourself it isn't about mind มันกลายเป็น like ดับ that, ล้าง and it won't be about the mind, ชัดๆ but เลยเนาะ only ทุกอย่าง to extinguish out for สวยโย everything. ด้วยนะสวยโย Be ด้วยไม่ใช่ต sharp รงนี้ and clear. Everything. Have to think of the word สวยโย everything. หุ้นมันจึงจะออกจริงนะ And it ถ้า will มัน be ตรงนี้แส truly ดงว่ามันยัง outside, ไม่ออกอ่ะยังไม่ออก outside of yourself. ไม่ใช่มันสรุปตรงนี้ตร It ง will นี้ be a conclusion for the samsara externally, not just for yourself internally. ตรัสรู้ Make ช่ว a ย conclusion, enlightened for everything, ตรัสรู้ช่วยสังฆวัฏ enlightened for the samsara. ทุกอย่างเลยลูก Everything. ไม่เกี่ยวกับไม่กันไปเรื่อย It isn't about mind. Keep on reminding ๆไม่ yourself เกี่ยว like กับไม่ that. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยก็ทุกอ Something ย่าง that isn't about mind, with everything. คำว่าไม่เนี่ยมันตัดอยู่แล้ว The word mind is คำว่าไม่ to เนี่ยมัน cut. ตัดให้อยู่แล้ว It's แต่ cut สิ่งที่ไม่ for เกี่ยว you. กับไม่เนี่ยมันนอกเหนือการตั But ด something that isn't นอกเหนือ about การ mind ตัด is beyond มันกลายเป็น cutting. ตัดช่วยสังฆวัฏไงพอนอกเหนือ It การ is ตัดมันกลายเป็นตัดช่วย to ตัด cut รู้ช่วย for the ตัดช่วย samsara, ช่วย to enlighten for the samsara. ฟังดีๆนะ Have คำ to ว่าไม่เนี่ย listen มันก็ up. ตัดอยู่แล้ว The ตัด word ให้อยู่ mind แล้ว means to cut. แต่คำว่าสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ But ไม่เนี่ยมันนอกเหนือการ something ตัด that isn't about mind is beyond cutting. มัน It กลายเป็น isn't ม just หากรุณาแห่งการ cutting, ตัด but ช่วย it becomes หรือเรียก the ว่าดับ great ล้างช่วยว่างล้าง compassion ช่วยกัน in เนื้อหาเดี cutting ยวกันหมดเล that ย is to extinguish and empty out for the samsara. That is great compassion. ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนี่ก็ทุกอย่าง Not โส relate โย to ไม่ the เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว non-relating เอง itself is also to ไม่ใช่ do แค่ it ไม่ with เกี่ยว everything. It isn't just not relate to ตัวไม่เกี่ยว anything, ตัวไม่เกี่ยว but เองมันก็ทิ้งตัวไม่เกี่ยวไปแล้ว Once กลายเป็นไม่มีขอบเขตในการคลาย you ช่วยหรือ recall ช่วยสังฆวัฏไป not แล้ว relate to the non-relating itself. ไม่ก็เหมือ That นกัน is how ไม่ you ได้แค่ไม่ liberate แต่แค่ไม่ and เนี่ยมันก็ยัง release โปรดสัตว์ไม่ได้ for the samsara already. มันก็ได้แค่ตัว If เอง you still ตัด doing ตั only ดเฉพาะ mind, ตัวเอง it's only for มั yourself. นยังไม่ได้โปรดเลย It isn't about blessing แต่นั้น yet. ต้องออกจากไม่ไปอี You ก have สิ่งที่ไม่ to เกี่ยวกับ go ไม่จะออก beyond จาก mind. การตัดต้อง You ยอม have ส to ละ come ตัวตัด outside of สิ่ง mind. ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ It isn't สิ่ about งที่มัน mind ไม่เกี่ยวกับตัดไม่ or ตัด not ต้องสละ mind. ตัว It ตัดมันถึง isn't จะโปร about ดสัต cut ว์ได้ or not cut. อืม That is how เรีย you กว่า can ตัด bless ช่วย because อยาก you ตัด go หรือตัด beyond ช่วย cutting ถ้า for อยู่แค่ตัด yourself อยู่แค่ไม่มันก็ยังไม่ได้ช่ or วย mind สังฆวัฏ for yourself. If you still focus on mind for yourself or to จะ cut ได้ for กลายเป็นไป yourself, คลายช่วย you're not หลุด blessing. ช่วย So you have to go beyond that to liberate and release, to cut for the samsara. จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็เหมือนกันน่ะ From มั not นไม่ใช่ relate มัวแต่ไม่เกี่ยวกับอะไร to the non-relating itself is the same. It isn't about obsessing with not related to anything, but not relate to the non-relating อันนี้ itself มันจะมีผลต่อภาครวม that ทันที will have an effect for the samsara as a whole
to liberate and release for the samsara automatically. แค่นึกสติตามมันก็ You ทำ only งาน have to recall the sentence and everything will happen on its own automatically. ด้วยเพราะมันเป็นเครื่อ But งมือในกา you ร have ป to ลุก keep reminding with one of the มันมีพ sentences ลัง because ใน these การ are the คลาย tools ช่วย of รู้ blessing. ช่วยมันมีพลัง It has the แต่ power รู้สติขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเป็นเครื่องมือ to ในการปลุ release ก and liberate for the samsara. You have to remind yourself one of the ทำไมนึกสติ sentences ขึ้นไม่ดำเนิน because ขึ้นมันเหมือน these กับไม่มีกำลัง sentences ไม่มี are กำลั the ง tools of blessing. เพราะนึกสติ If แต่ you ละครั้ง don't มันเป็นกำลัง remind แห่งสมาบั yourself ติไปในตัว with one of the sentences, you won't have the power นิโร to ธส help มาบัติชนิ the ดโปรดนิ samsara ตาสมาบัติชนิด because โปรดเป็น those สมาบัติใน sentences ตัว have power ที่นึกสติขึ้น on มาแต่ละครั้ง on their own. So every time you recall the คือมันคือ sentence, กำลัง it has เป็ the นกำลัง power, การปลุก the power แล้ว in รู้สติขึ้ blessing. นมาแต่ละครั้งภาพมันจะ So มากกว่าเดิ every มอีก time, มากก every ว่าเดิม time อี you ก recall มากกว่า one เดิ of ม the อีก sentences, ทุกครั้ง you have more and more power every จะ time ขยับ you คลาย recall. ออกไปมากกว่าเดิม If you expand the scope of blessing, the power will become more and more powerful every time you use the sentence. ทุกครั้งเลยที่นึกสติขึ้นประโยค Every ประโยค time นี้มันจะขยับออกมาอีก you recall จากแค่เนี้ย the อีก sentence, ไปอีกแค่นี้ก็ the ไปอีก scope ไปอีกมันข of ยายไป blessing, เรื่ the อย scope ๆอันดู of the power that you bless will become wider งั้นคน and ที่มีตา wider. ทิพย์จะเห็นเลยว่าอนุภาพ So มันจะเจิด anyone จ้ามากกว่าเดิมทุกครั้งที่เห็นนึกสติขึ้น with the third eye or the คนที่ตาทิพย์ supernatural จะเห็น eye, ได้เลยว่าอนุ they ภาพ can see, มันมากกว่าเดิมทุก you ครั้ง can ที่นึก see ส that ติ the power ขึ้นมา of ล้างตัวนึกส blessing ติเองนึกส become ติขึ้นมา bigger ค and ลายตัวนึกส bigger ติเอง every time you use มันทำให้อนุ the ภาพมัน reminder. ขยายไปมากกว่าเดิมอีก The scope of เรียกว่า blessing, ม the หาก scope รุณา of มัน the เริ่มแผ่ blessing ไพศาล power ออกไป will become wider and wider every time you use the sentence. If you can see, ที่หลวงพ่อให้หลวงพ่อก็ยังใช้โปรด I use ไม่ใช่ the ให้ same ไปแล้วหลวงพ่อไม่ sentences ใช้ that I have given you. ท่านใช้รู้ไหม I use สังสารวัตรต้องได้ยิน them เสียงดำริ as ของท่าน well. ไงถึงท่านไม่พูดด้วย The ปากไม่ได้ samsara พูดด้วยวาจาแต่ have เขา to ต้องได้ยิน hear เสียงดำริ Have to hear what I'm thinking when I recall แล้วเขาก็ the ออกตาม sentences. นี้เขาคลายออกเช่นเดียว The samsara become released and liberated once they ท่าน hear ไม่พูดด้วยปากต้องดำริเขา what ได้ I'm ยิน thinking, what เขาได้ยิน I'm ได้ยินได้ยินได้ยิน recalling the sentence. เขาก็คลายไปตามท่านไงลูก They become released and liberate according to the sentences that I'm thinking, that I'm recalling. ไอ้ที่รู้นึกสติขึ้นมามันก็เหมือนคำพูดนั่นแหละแต่มันเป็นคำพูดในภายใน You recall one of these sentences in your head or ปาก in เนี่ย your เป็น mind. คำพูดห It's ยาบ almost the same as ๆแต่ถึง you นึ are กสติดำริ speaking. ขึ้นมาในใจมันก็ You are เป็นคำพู speaking ด the sentence out. ภาคทิพย์จะได้ยินในแต่ละหมู่เหล่าชั้น The ภูมิที่เขาสามารถได้ยิน non-human, in เขา other ก็ได้ยิน dimensions, they can hear what you are thinking. อนุภาพร่วมกัน When you think of the sentence in your head or on your mind, they can hear it. So they can receive the power and they get the effect of those sentences. ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวบ้างก็ดำริขึ้นมา That relate ประโยชน์ to the มัน non-relating, คลายออกเป็นทอด recall ๆ that คลายช่วย sentence, คลายช่วย and it will สังส help วัตนี่มันเหมือนกับ release ดอกบัว and เดียวกัน liberate มันเป็นดอกบัวดอกเดียวกันสังสวัต for เนี่ the ย samsara. This Tapi pendok samsara buah is dia. like a big lotus, Samsara a one big แต่มัน lotus, เป็นดอกบัวที่มันไม่บาน but นึกออกไหม it's still มั a closed อุปทาน lotus. มันผนึกอยู่ It's not ไอ้ดอก blooming. บัวเนี้ย This lotus ว่า of ดว the งใจของสาวะ samsara เนี่ยอุปทานมันผนวกอยู่มันผนึกอยู่ is มันยึดอยู่ still มันเกาะอยู่ stuck Karenaเรา together, ต้องใช้ถ้อย close คำ up เราต้องใช้ดำริ because of ใช้ the ประโยคที่มันค delusive ลายตัวมาเองใน attachment. ประโยคนั้น So we have to use ดำริส่ง the สิบไป sentence เท่านั้นแหละ to มัน think ที่ผ of นึก the อยู่อุปทานมัน sentences คลาย that can release ไอ้ and ดอกบัว liberate. แห่งสังสวัตเนี่ย Make มัน this ก็จะ lotus ค่อยๆขยายออก of the คลายออก samsara to become เริ่ม open บานทิ้งบานบานทิ้งบานบาน and ทิ้ง bloom บาน out, กันเรื่อย started ๆข to ยันรู้ bloom สติ out. So you have มัน to จะได้ไป be เหมือน diligent กับ in เป็น recalling มน the ตราแห่ง sentence. นิโรธนิพพาน It's like a mantra of Nirodha มันเหมือน and กับเป็นมนตรา Nibbana. แห่งนิโรธนิพพานเนี่ยเมื่อ These เราไล่มนตรา sentences นี้ are กับ like สังส the วัตนะ mantra of ไปเรื่อยๆ Nirodha มันก็เลยไปคลายประ and ธานช่วยกัน Nibbana. คลายช่วยประธานที่มันผนวกผนึกกันอยู่เนี่ยมัน Once คลายช่วยเป็นภาพรวมเลย you recall the เป็นดอก sentences, บัว it's like you are ดอกใหญ่ chanting นะ the สังสวัต mantra เนี่ย that help เราไม่คิดว่ามัน release จะปลดไม่ได้หรอก and liberate
this lotus of samsara, this samsara. เราไม่คิดว่ามันจะปลดไม่ได้สังสารวัฏเนี่ย Maybe you used to think that you cannot bless this samsara, you cannot help ปลดได้หมดแหละ liberate this samsara, but ขอให้รู้ราสนัยในการปลด you can, you are able to do it. You can bless anyone and เราต้องใช้นิส anything, ติที่มันทิ้งตัว but นิสติ you เอ just ง have to know the code เป็นมนตรา that unlock ดำริ the great ไปเรื่อย compassion. ๆสังสารวัฏ These sentences เขา can ก็ be คลายไป called ตามนั่นแหละลูก the great compassion. Use the sentence นิ the สติ same ที่ way มัน that ทิ้งตัวนิสติเอง you นิสติ chant ที่ the มัน mantra of Nirodha ล้างตัวนิส and ติเอง Nibbana นิสติที่มัน to ไม่ the เอาในตัวนิส samsara. ติเอง These มัน reminders ก็เลยเป็นเหตุให้ are สัง the สารวัฏ ones ก็ that พล not อยได้คลาย grasping ตาม on ไปด้วย the reminders themselves. มัน They เป็น are มนตราแห่ง releasing นิโรธนิพพาน and they จ are บ liberating. That's why they can มันไม่ใช่เป็น make ม an นตราที่ effect เอาไว้ of กำกับสังสาร liberating, วัฏแต่มันเป็นมนตรา liberating ที่เอา and ไว้คลายช่วย releasing the ช่วยสังสาร samsara. วัฏ These are the มั mantras น of ไม่ใช่มนตรา Nirodha แบบในโลกใน and สัง Nibbana สารวัฏนี้ที่มันเป็นมนตราชนิดสะกดกัน that release and liberate the samsara. It's not like other ขังกัน mantras ไว้ or the spell in the samsara that are using to block or cage in อันนี้มันเป็นมนตราแห่งนิโรธนิพพานมันเป็นมนตราที่มันคลายช่วยหลุดช่วยสังสารวัฏมันไม่ใช่ไปรักสังสารวัฏ anyone มนตราที่ from being free. But this mantra of Nirodha and แต่นั้นแค่ Nibbana ประโยคเดียวก็คลายแล้ว release and liberate. เพราะมัน So คลาย only ทุก one คลาย sentence แต่มนตราที่โลก will, สารวัฏมันใช้ will กันอยู่ release and liberate the สวดย้ำ samsara. เพื่อมันจะได้ล็อก But the mantra in this world are other kinds of mantra that are trying มน to ตราการ bind ผูกมัดรัดลึง to นั่น bind คือมันเป็นมนตรา something ของ together มนตราของ to สังสารวัฏที่มัน suppress คิดค้นขึ้นมา someone down. They have to มนตราแห่งนิโรธนิพพานนี้แค่ประโยคเดียว repeat ก็ the คลายแล้ว mantra over and ประโยค over เดียวคลาย and แล้ว over ประโยคเดียว to ก็ get คลาย the แล้ว effect of คลาย trying ช่วยหลุด to ช่วย block something in, งั้น to ลูกก็รู้ส catch ติขึ้นมา something inside. But ใน this สิ่งที่ให้นี่มันคือ mantra, มนตราแห่งนิโรธนิพ the พาน reminders of ที่ลูก this จะไปใช้ช่วยสังสาร great วัฏ compassion, the การ mantra ช่วยหลุ of ดช่วยสังสารวัฏทุก Nibbana แบบ and Nirodha, ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงเวที we use only one time, only one sentence. เสมอกันหมด It has an effect of liberating and releasing already. So use this to help the samsara. เราไม่ต้องมากเหมือนกับสังสารวัฏต้องไล่พระเวทต้องส You วด don't มนต์ have ต้อง to repeat เป็นอย่างนั้นไม่ต้อง the sentence ของเราประโยค over เดียว and ศักดิ์สิทธิ์ over like in a worldly way that they cast the หายทิ้ง spell, เลยหลุดทิ้ง the black magic that they cast ช่วย the หลุด spell ช่วย that they have to repeat over and over. But we only use it one time, and it will have an effect of releasing and liberating already. คือสิ่งที่เราใช้ไปเนี่ยมัน What ล้างไปในตัว we are using, the อยู่แล้ว reminders, ไม่ต้องห่วงมันจะ these สะสมจริง sentences, don't have to worry that it will ถ้าใช้ขึ้นมา stay เมื่อไหร่ on มี or กำลังแล้วนะ accumulated. ฟังไว้ดี Because these sentences เวลา dissolve ที่ themselves, so ใช้ nothing บทเนี่ย are จะมี left ขึ้นมาเนี่ยสิ่ง on. ที่พ่วงพันกับพวกเธอ Every time you use one of the ฟังนะ sentences, มันมีอยู่สอง the มี ones สามพว or ก beings ที่สมัย that กับ are เธอ related to you, you receive first. There are three kinds. กันมา The first is the one who have สอง good พวกที่ไม่ดี relationship กัน with มา you. The second is the one เออ that อี had กสาม bad พวกที่ธรรม relationships. ดาต่อกันแล้วกัน The third is the one who has neutral relationship. These are three kinds ดัง that นั้น receive ที่อา first จารย์รู้ when สึก you ว่าไม่ใช่ bless. กำลังและหนักนะเพราะว่ามันได้ So เผชิญกับ what ไม่ใช่สิ่งที่ Arjun มันดี felt สิ่งที่มันเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมา that is ห้ามหัน heavy กันมาปาดประหารกันมา not good. สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันแบบไม่ดีที่ The เบียดเบียนกัน feeling มาอย่างเงี้ย that you get เขาก็ is มารับด้วยแล้ว because เขาก็เวทนาก็ you มาหาเธอ receive ด้วย you receive the เป็นธรรม feeling ดา of the one that had a bad relationship with you. แต่ถ้าเมื่อไหร่ It's ก็ตามที่ bounce เราโกรธ back เราล้างสิ่งเหล่านี้หมดไปแล้วเนี่ย to you ก็ไม่ลำบากแล้ว But นี่มันเหมือน once กับว่าเราต้องปลด you ทุกเจ้ากรรม already ในายเวรของ blessed ตัวเองด้วย blessed คู่กรณีกรรมของตัวเอง who ด้วย you เป็ owed นประการแร the ก karmic เขาก็ debt จ้องอยู่แล้ว to, the karmic แล้วเวลาเรา debtor. ปลดปั๊บเขาก็ต้อง When มี you ส่วน bless ก่อ the นเป็นประ karmic การแรก debtors, you receive uneasy ส่วนหมู่ไหน feeling. ที่มันดีต่อกันและกันมามันก็ง่ายขึ้นมันก็ไม่เวทนาหนักมันก็ไม่จับ But it will be over once you แต่ already พวกไหน bless ที่ธรรม them ดากับเรามามันก็ and ยิ่ง they ไม่มี become อะไรมาก dissolved. เลยก็ The คลาย karmic ช่วยกัน difficulties คลายแล้ว will รับไป be เลยไม่ต้องรับ dissolved เวทนา and อะไร you will กัน feel better.
and all the ones that you have good relationship with, you won't feel แต่นั่น anything. มันมีไงเบื้ You องหลัง feel ของทุกคนเนี่ย okay. เออ And the one เรา who แบ่ง has เลยไว้ว่า neutral เวลาเรา relationship, you won't ทำการ feel ปวดปั๊บแล้วพว anything กนี้จะ that ถูก is ก่อน easy. จะโดนล้างก่อนจะ So ขาดจะได้ it's รับการช่วยเหลือก่อน it's normal that you have to feel certain วิริยะนะ uneasiness because you have to bless the karmic debtors as well, the one that you had bad relationship with. ขยัน So you have to be มันหมดไป diligent เรื่อย in blessing because ๆถ้าเราไม่ข it ยัน will ปวดมันก็ become ตกค้างอยู่ less นั่นน่ะ and less on the karma and ไม่ karmic จะรอจนกว่าเราจะ difficulties ปวดพอปวดปั๊บก็ต้องมา will ส be ปาร์คเวทนาใหม่ less and less. But if you don't bless or if you don't be diligent in trying to dissolve whatever that you need to dissolve, it will stay on, it ก็ will เราก็ live มันเราก็ on. มาเยอะเราก็ So สัมผัสสัมพันธ์มาเย we อะ have been around for so long and we have created a lot of karma. อย่าท้อ So it's something that we need ถ้าท้อก็ to มอง fix, พ่อ we need to face. So don't be discouraged. ไอ้หลวง If พ่อ you ก็ไม่น้อย feel นะเบื้องหลัง discouraged, just look at me. Look how I am ไม่น้อย facing the แต่พ่อ job วิทยาในการป and วด keep on blessing. Be diligent in อย่าล้าง blessing. กันมาเรื่อย I just keep on dissolving whatever comes. ๆเราใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตล้าง You have to do ไม่ต้องร something อให้ that เขา is ยอม in หรือ the ไม่ยอม mind. รับไม่ต้อ And ง we รอให้ don't เขายอมรับ have หรือไม่ยอมรับ to wait เพราะสิ่งที่ไม่เกี่ยว until กับจิตเนี่ยมันจะล้าง whoever เรายอมรับ that we หรือไม่ are ยอมรับไป blessing ด้วยยังไงก็ต้องยอม to accept us first. We bless ในเราบรรดา without คู่กรณีกันนั่นแหละยังไงก็ยอม any acceptance. We just bless them, purify and cleanse, liberate them ที่ไม่เกี่ยวกับ without ไม่ them ไม่ไหม้กันต accepting ลอ or ด not. Something that isn't about mine or not mine all the time. ขยันให้ขยันโปรด Be diligent in giving, in blessing. เนี่ยเวลาหลวงพ่อโปรดก็เหมือนกันหลวงพ่อก็รับ When I เพราะ bless, การโปรดของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อลุกเป็นการโปรดแบบลุกหลวงพ่อดึงขึ้นจาก I have ข้าง to ล่าง receive certain ไม่ใช่โปร suffering, ดข้างพื้น certain ธรรมดา feeling ท่านดึง from ไอ้ที่มันต whoever ก I ต่ำอยู่ bless ข้างล่าง as well. เป็นอสุรกายอยู่ใต้ Because ดิน the บ้าง way ใต้ I bless, น้ำบ้าง I'm not บางที just ก็เป็นภูมิของนรกบางส่วนที่สามารถขึ้นได้บ้างท่านดึงขึ้น I'm very เวลาท่านดึงขึ้นมา proactive. ท่านก็รับเวทนา Sometimes I เขา use ด้วยเหมือนกันแต่มันไม่ตกค้างอยู่ในท่าน tremendous มันแค่ power สัมผัส in แล้ว pulling แค่ up รับแล้วไม่ตก some beings from the lowest hell. Some of the beings that can receive the ตรง blessing, ไหนเป็น that ภูมิ can ต่ำ be ไม่มี helped. เรื่องมีแรงหลวงพ่อดึงขึ้น I ใช้ pull อนุภาพ them ใน up. การดูดมา I ดูดขึ้นมา use ดึงขึ้น the มา power to ไอ้ suck สิ่งที่ them ไม่ up เกี่ยวกับไหม้ของท่าน from เนี่ย the มันแรง lowest hell. แรงมัน Something ถอย that มัน isn't about เป็น might พลังดูด of ขึ้นมา mind is พ so ลังหอบหิ้ว powerful. ขึ้นมา It has the นั่นแต่ power ละห to มู่เหล่า suck ที่เขาไม่มีกำลังมันก็เลยโดนดูดขึ้นมา up ด้วยเอา all ขึ้น the มาล้างมา beings สว่างล้าง that เบา can ล้าง be ล้าง helped, the ones from the lowest hell. กรรมก็มาด้วย I purify them, I cleanse them, and I receive their karma as well. ทั้งเลยแต่ถ้าท่านไม่บรรลือศีลนาฏมหากรุณาไปแบบนั้นท่านก็ไม่ได้รับอะไรเยอะหรอกโปรดชิว But ๆแต่ if ของ I ท่านน่ะมันยิ่ง don't กว่าชิว really ๆในการโปร help ดเนี่ยไม่ได้โปรดแบบชิว some beings from low realms, it's very easy. It's very easy for ๆโป me รด to แบบ bless. ชิวๆมันก็ไม่ต้องไปรับเยอะไงแต่นี่โปรดแบบเชิงลุก But I'm very ตั้งใจโปรด proactive ขยันช่วยขยันช่วย in my ขยัน blessing. โปรดมันจะดึงขึ้นดึงขึ้น Sometimes ดึงขึ้น I need to อยู่ไหน receive อยู่ไหนก็ดึงมาดึงมา a lot of ดึงมา karma from some beings that ภาพดึง has a lot of karma because they ก็ are in ล้างไปคลาย in the ช่วย low คลาย realms. ช่วยคลายช่วย I just keep คลาย help ช่วยสว่างล้างช่วยล้าง release ช่วยล้างช่วย shine out and help them. แล้วก็อาศัยการเดิน And เดินสรุปล้างเดินรู้สติล้าง walking ต้องเคลื่อนไหวด้วยถ้าเคลื่อน keep ไหวแล้วมัน walking. จะไม่จมปลั The ก movement การเคลื่อนไหวนี่มันทำให้ helps as การ well ตื่นมันเป็นการตื่น because it helps โผล่ awakening โผล่ out ด้วย and สติล้าง brighten ไปด้วย out. มันจะเสถียรกันพอดีมันจะแมทกันพอดี And once you awaken ต้องเคลื่อนไหว and brighten,
and you remind yourself with one of the sentences, it will work together really well, in balance, to bless. So you have to keep moving. ของหลวงพ่อมันยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มาหาหลวงพ่อเนี่ยมันภพภูมิต่างๆนานาประการมันเต็มไปหมด It's more than just มันยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรส่วนตัว karmic debtor that come visit me, that give me the heaviness and uneasiness or suffering. But all beings from all realms of existence, low and high, they all come to me night and day. แต่อย่าลืมนะคำว่าไม่มีขอบเขตเนี่ย But don't ให้เต็ม forget ที่ไว้เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ลูก the ไม่ word ไปสะดุดอยู่ตรง no เวทนา limit. ของ You สัง have สารวัฏ to keep remind yourself, keep จะได้เลย reminding yourself เลยไปเรื่อย that something that has no limit, you have to ๆ think จะทำให้มัน of ไม่ that สะดุดอยู่ที่แค่เวทนาของ constantly, นิวร so ณ์ของสังสารวัฏ you won't จะ be เลยไปเลย stuck จะเลยไปเลย only at the จะละ feeling ทิ้งเลย or the heaviness or the suffering ป of กติ all มันชอบแค่ beings นี้ in แค่ the นั้นเนี่ยมัน samsara. แค่ที่ไรมันทุกข์ทุกที Don't focus, don't concentrate มันแค่อะไรมัน on ก็เวทนา anything ทุกทีทนยากทุก because ที you will be ดังนั้นเราก็ต้อ facing งดำริล้าง with ดำริ the ดำริ suffering ทิ้งกัน of the ทิ้ง samsara ดำริ of the เรื่อยๆ beings ทุกอย่าง that you are จับ blessing, ทิ้งตัวทิ้ but งเอ you ง have to keep สิ่ง thinking ที่ไม่เกี่ยวก็ทิ้ง everything ไม่ทิ้งดำริไปเรื่อยๆสิ่ง that ที่ไม่ has เกี่ยว no ก็ละ limit. ไม่ละ It isn't สิ่ง about ที่ไม่ let เกี่ยว go ก็ไม่ไม่ or not letting go. สิ่ง It ที่ไม่ isn't เกี่ยวก็ about ปล่อยไม่ mind ปล่อย or not mind. It เนี่ย isn't สิ่ง about ที่ไม่เกี่ยวกับวางไม่ release วาง or not มันจะ release. ไม่มีขอบเข It ตไปเลย isn't about นี่ put มันจะ down เลยเลย or มั not นจะเลย putting เวท down. นา And it มัน will จะ be ไม่มา no แค่เวท limit นาสัง if สาร you วัฏนิวรณ์สั keep งสารวัฏ recalling like ผ่า that. นเลย It will have no limit, and you won't have to suffer any สิ่ง suffering ที่ไม่เกี่ยวกับทิ้ง from ไม่ทิ้ง any ขยัน being. ดำริหน่อย You have to be diligent in มันจะ thinking. ล้าง It ตัว isn't แค่ about ทุก let คน go ที่คอยจะแค่นี้ or แค่ not นั้นอยู่ letting เรื่อย go. เลยเนี่ย It will dissolve จะได้ล้าง any ตัวคอย focus, แค่ของ any ทุกคน limitations แค่ that you รู้แค่ have. รู้แค่เห็นแค่รู้สึกแค่อารมณ์แค่จิต The แค่อา focus การ on นี้อาการนั้น knowing, นี่ก็เรียกว่า seeing, แค่ feeling, or whatever ได้ล้างตัวคอย that you แค่ให้ always focus on ไม่เกี่ยวกับละไม่ละ or ไปด้วยกันเนี่ย fixate ดำริ on. บ่อยๆหน่อย It isn't about abstain ไม่ or เกี่ยว not กับปล่อยไม่ abstain. ปล่อยไปด้วยกัน It อย่าง isn't เงี้ยปลด about ล็อกหน่อย let go ปล or ด not ล็อกห letting น่อย go. Keep on reminding, and ไม่ it เกี่ยว will กับไม่ unlock. ไม่ไปด้วยกันเนี่ย It ทุกอย่าง isn't about ปลด mind ล็อกหน่อย or not อ mind. ย่าไปล็อกมัน Unlock the focus or fixation that you have. Unlock your ไม่ knowing, ค่านิยม your ผิดไปเดิน seeing. ลงมาลูกกุญแจแม่กุญแจ Did you แต่ see ไม่หมด that? ไปล็อกกันอยู่นั่นเนี่ย The mindset of people, the belief of มันเป็น people ค่านิยมที่ห่วย with แต the ก key and the lock เชิญใคร through พามันทำเนี่ย through the world. What kind of นั่นแหละ idea มัน is จะ that? มันจะทุกข์แบบไม่พ้นทุก Who ข์ made เนี่ย them มันจะทุกข์ไป believe อยู่อย่างนั้นน่ะเรียกว่า in ล็อก such ไว้เลย a thing? มึงต้องทุกข์อย่าง It's เดียว so เท่านั้น unbelievably หลุด stupid. ไม่ Because when you lock something together, there is no way that you can come out of it. You will have to be suffer without เนาะ anyone releasing you. And that is you locking เดี๋ยว yourself มันก็ผูก in. ไปพังไปหมดแล้วทั้งแม่กุญแจลูกกุญแจไม่เหลือ So both the lock and the นั่นสัจ key ธรรมมัน will ถู be กพังไปหมด declined, will be broken one day. แต่ความเข้าใจผิดมันพาดันทุลังไปเรื่อย But this misbelief, this ๆมันยิ่งดันทุลังมันยิ่งทุกข์ misunderstanding of this idea, we keep on after the key and the lock's gone. ไม่เกี่ยวกับปล่อยไม่ปล่อยไปสิ It isn't about let go ไม่ or เกี่ยว not กับวาง letting ไม่วาง go. It isn't ไม่เกี่ยว about กับ put ทำใจ down ได้ทำใจไม่ได้ or not ไม่ putting เกี่ยว down. It isn't about accept ก็อนุสติ or มัน not มาล้างกันเรื่อย accept ๆนี่เราไป anything คายอย่างแง่นี้มุมนั้น Don't คอยทำใจ fixate แบบนั้นแบบนี้พ on ยายามทำให้ anything. ได้บ้าง Don't อะไรเงี้ย try ก็ได้ไม่ได้ที่อยู่งั้นมันก็วนเวียนอยู่งั้นน่ะก็ล้างไปเลยสิ make your mind this way สิ่ง or ที่มัน that ไม่เกี่ยว way. กับทำใจได้หรือทำใจไม่ได้ Dissolve it. It isn't about having this ส mind ติล้างให้หมด or not having this mind. Use the reminder to สิ่งที่ไม่ dissolve เกี่ยว it. ก็ได้ไม่ได้ It isn't about do it or not ตั doing ด it กาละ สวย with อยู่ everything.
นอกจากไม่เอาแล้วเนี่ยมันยังให้ด้วยไง And these palms that are นอก open จาก out, ไม่เอาแล้วมันยังให้ด้วย it's not only I'm not เป็นการ asking for ให้ที่แบ่ anything, ง but it's also คำว่าไม่เอาคือมันไม่ใช่การยึดติดนั่นเอง a symbol of giving. ยึดติดนั่นเอง Not grasping anything means หมาย it's ถึงมันไม่ยึด not ติดนั่นเอง attachment. คำว่าไม่เอามันไม่ยึด The not grasping means not attached. แล้วก็ยัง And ให้ also ด้วย we giving out as well with these open palms. เนี่ยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่แหละตรงๆเลยอ่ะตรงๆต่อ Something การ that ตัด isn't รู้ about ช่วยเลย mind ตรง or ๆต่อ not การ mind. ดับล้างช่วยว่างล้าง It's ช่วย very direct to enlighten for the samsara, to extinguish โสโย and empty out for the samsara, but have to be together with เป็น everything. สิ่งเดียวกับโสโย Be สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ one ไม่คือสิ่งเดียวกับ with คือทุกอย่าง everything. ทุกอย่าง Something that isn't about mind is one with everything. มันจะมีภาพในการให้ Everything คลาย that ช่วย is when it has the power in liberating and release and cut for the samsara. เข้มอย่างเงี้ย Be bold and strong in blessing. พอบอกว่าทุกอย่างปั๊บก็คือสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยEvery time you think of the word พอบอกว่าทุก everything อย่างปั๊บก็คือไม่เกี่ยวกับไม่ไปเล together ย with it isn't about ไม่เกี่ยวกับ mind ไม่ไปเลย together with ไม่เลย everything. Every time ถ้า you บอกว่า think ไม่ of เกี่ยว the กับ word ไม่ก็คือทุกอย่างไป everything, เลยทุกอย่าง every time you think of something that isn't about mind, think of everything. Make everything, and it isn't about mind. It's the same thing. Make them one, and it have the power to release and liberate